Halal bihalal. A makna halal bihalal, yaitu kito mamperbaiki kesalahan kito untuk manjaga ukhuwah kito. A nan ukhuwah nan kito jaga, yaitu ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, dan ukhuwah wataniyah. Persaudaraan kito sesama muslim, persaudaraan kito sesama manusia, dan persaudaraan kito sesama sebangsa dan setanah air. Itu guno ukhuwah. Itu guno halal bihalal. Jadi tu mangko manusia tu ndak luput daripado kesalahan. Makonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mamuliakan bulan, yaitu bulan Ramadan, disuruh umatnyo berpuasa. "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Wakatu bulan puaso, wakatu bulan Ramadan, wak puaso sajo. Iyo. Nan puaso tu, anu tu, adalah tak lain adalah malebur kesalahan awak, malebur doso-doso awak. Tapi ingat, Bapak Ibu, kalau nan puaso hanyo bisa malebur kesalahan awak, doso awak kabake Allah Subhanahu, nan doso awak jo awak ndak bisa dapek lah. Awak dikakak, awak batatangga, bayah bainduak, tidak dihapus dengan cara puaso. Mangkonyo digandengkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah Ramadan, timbullah bulan Syawal. Kito melaksanakan Aidil Fitri. Katiko Aidil Fitri tu lah, setelah mambaco khutbah, bakaja-kaja salam. A makna bakaja-kaja tu mahilangkan keegoisan. Kalau minta maaf tu, basalam tu namonyo mugah. Cubolah. Cubolah, awak bacakak payah bana lah suai tu. Kok basalam, kalau payah urang salam kan murah katonyo. Kok ndak ado kesalahan kan. Tapi cubolah bacakak. Mancaliak inyo lah, manunggu inyo lah. Lalu jalan manunggu inyo lah. Makonyo katiko Aidil Fitri dianjurkan oleh ulama untuk bermaaf-maafan. Bajalan basamo-samo kaja, katinyo lah aja. Jadi, sasudah itu basalam-salam basamo-samo. Mako diajarkan bermaaf-maafan. Jadi, kalau ado urang nan bacakak jo awak, ado nan babaai, marilah awak bermaaf-maafan. Ni awak tatanggo bacakak-cakak. Maaf, maaf awak deh. Ai kayo urang, jadi utang lagi. Maaf tidak tarimo, tapi utang tetap bayia. Kadang kan urang banyak bacakak, wah, gara-gara utang. Baa kok bacakak gara-gara utang, patamonyo namonyo. Sudah tu nyo, urang tu payah sudah maminjam ka kawan. Minjam kawan ni, ambo payah bana kini. Pinjam 750 ribu adonyo. Bilo janji, janji saminggu je. Katiko lah saminggu ditanyo nyo ni kan. Manyo utang-utang. Anu lah, kok, ni, susah bana utang. Kalau ka minjam, kalau ka minjam, bang, coy. Kalau ka ditagih urang, oh, iyo lah, cek. Cari nyo pai lo. Inilah ditunggu dah. Saminggu lah. Ni mah pitih batang, oh, payah lagi ni anak sekolah. Takut dia bilang je. Dia lah panjang dia. Nampak dia, bini ko sadang banyak pitih. Dia sadang rami tu kan. Pandai dia tu banyak lah dia minta. Ka rumah awak je lagi banyak. Dia minta tu lah banyak, banyak kan. Ni pitih batang. Dia rami kan. Oh, mangasai. Wah, kau, lah jadi urang banyak tu, tamu, pitih banyak, restu lah, je. Alah, tu ka satu lagi lagi ni. Mati lah dia kena kena berapa. Jadi gara-gara itu, kau cakap, kan? Nan pegang sia? Nan kanai utang biaso kan nan managih nan pegang ni, kan? Tapi kini lah banyak tabaliak. Nan urang diutangi, inyo nan pegang. Ado siko tu? Ndak. Ndak ado siko tu. Di ma tu, yo? Di kampuang. Pado lah model tu. Ah, dia pindah dulu. Ah, tapi kalau ado urang minta maaf, tarimalah maaf, eh. Ya, tu lagi, Idul Fitri tu lah, awak manarimo maaf seseorang. Jadi, kalau bicara tentang maaf, Bapak Ibu, nan minta maaf ko ndak manusia je lah. Ndak manusia je nan minta maaf lah. Di gayo ko ya. ATM minta maaf lah. Pai ka ATM, dia dimasuakan kartu ATM. Pas ka mangaluan pitih, "Maaf, saldo Anda tidak cukup," deh. Minta maaf lah. Kalau telepon seluler, minta maaf lah. Wah, ka manelpon, "Maaf, pulsa Anda tidak cukup, tekan 135," je. Itu ATM jo kartu mo. Kok tu nan bisian ko, tanyolah kini. Ah. Cubo lai. Seneran. Jadi, kalau bicara tentang halal bihalal, mun mambaco sejarah, ya. Kalau bicara tentang halal bihalal, nan tahu apa, nan halal bihalal tu bahaso Minang ko, bahaso Indonesia ko, atau bahaso Arab tadanga, Pak? Bahaso Arab atau bahaso Indonesia? Hah? Mau kan ko? Bahaso Arab atau bahaso Indonesia? Bunyi-bunyi bahaso Arab. Pandai. Halalun. Halal. Nah. Kok halal tu tahu ado? Nah, tu dimakan ringan mah. Halal tu kan. Nan ibu MUI lo sampai kulkas tu nan halal, eh. Tahu sajo bilo urang makan kulkas. Bi, huruf apa? Halal, halal apa dia? Kalau dicaliak sajo tu, nampak model bahaso Arab, pasti awak pikia, ko dari Arab lah aja. Tapi itu salah. Ambo caliak di Kamus Mu'rab Al-Ajami, Kamus Al-Ma'ani, sampai Kamus Munjid, ndak ado di kamus tu nan masuak halal bihalal. Di ma lah asa ko, yo? Tu mangko bacari ka Kamus Besar Bahasa Indonesia, KBBI, di tahu Kamus Besar Bahasa Indonesia. Ah, di sinan ado kiro, halal bihalal adalah suatu acara silaturahmi khas Indonesia. Apo kecek? Halal bihalal adalah acara silaturahmi khas Indonesia. Berarti nan halal bihalal ko adalah made in Indo. Ah, itulah tradisi Indonesia tu. Berarti halal bihalal adalah tradisi.